Hello, miphun hawi hna, nan dam cio hna maw? Lungli Post in nan kut kan in tlaih hna. Tuzaan ah hika ah nan van hmuh bantukin Lai miphun nih kan i zohchun taktakmi Miss 2023 ah kan CYONA tuahmi ah Miss a kan lakpiaktu ka hin nungak Hlawn he biaruah dingin kan rak ṭhu i caan a kan petu Hlawn cungah tampi kan i lawm ti kha hmaisa ta khan van chim ta ka van duh i hika hmun ah kan hawile hna vialte minung tampi nih sunlawih tlak a simi kan farnu Hlawn Hlawn sining tete le tutan ah teinak a kan hmuhpiakmi kongah rak hmu cio hna seh tiin kan hawile sinah share in rak kan bawm cio tiah hika hmun in zaangfah kan i nawl hna. I pakhatnak bik ah ka hin Hlawn Hlawn caan na van kan pek i tampi lawmhnak kan nei. I pakhatnak bia nangmah lei kam in kan ti lai cu na inn khi na chungkhar sining na ṭhutdirnak na ram ti bantuk te kan ti lai cu te. I na ṭhutdirnak le na umnak state ti bantuk te hna kha na ka chim ko hnga maw? Zaangfahnak tein. Hello, ka min cu Hlawn Tin Par a si. Tukum 2023 Biennial Convention ah Missouri State in a rak i zuammi ka si. Kan innchungkhar ah hin minung pali le saram pakhat kan zuat. Springfield, Missouri ah a ummi kan si. Laitlang kan khua cu Thantlang peng, Tahtlang khuami kan si. A hmasa cem ah Lungmili Post lei ah kan zohpiaktu zongah lawmhnak bia ka van chimh duh. Cun ka Laiholh hi a van chanbau deuh. Ralring tein tlamtling tein chimh cu kai zuam ko lai, asinain Mirang holh ka cawh pah lole kai chimh palh sual ahcun zaangfah tein lungsau tein hong ka theihthiam ko u. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Na Missouri tutan ah CYNA tuahnak hika hmun ah Israel ram chungah tuahmi ah a kan lakpiaktu Miss a kan lakpiaktu na si bantukin cun nangmah pumpak lawng si loin na state kan ti lai cuti na ṭhutdirnak siseh na khua zong upatnak kan pek i kan lawm tuk ti kha van chim ta ka van duh. Hika hmun ah pakhatnak big question van kal usih law. Atu bantukin Miss i zuamnak ding ah timhtuahnak hi zeitluk dah na ngeih timi te na rak kan chim kho hnga maw? Ka rak i zuam hlan ah CYONA cu community ca a ngan organization a si. Ka rak i theih ca ka rak i theih cia. Mah ruangah khin timhtuahnak ah timhtuahnak tampi ka rak neih. Siseh tampi lawmhnak kan nei. Timhtuahnak ngeih loin cun teinak hmuh khawh rak si lo bantukin tutan ah kan farnu a simi zong nih timhtuahnak tampi ka rak ngei a ti i cawntlak taktak a si ti kha kan van hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ah atu bantukin mi zuamnak chung na rak luh tikah hin pakhatnak tiang ka hmu kho lai ti hi na rak ruahchan maw? Zeitindah na ruahchan lo dah? Zeitindah na ruah ning? A zakhat ah zakhat in ka ong lai tiin ka rak i zumh lo. Asinain tampi ka rak i prepare le tampi thla kan rak cam le tampi a ka support tu nih caan an ka pek ve ruangah kai zumh pah ve ko. Si ṭha tuk hringhran. Mah le mah zumhnak i neih hi zuamnak pakhat chungah cun a rak biapi tuk le ti. Si thlacam piaktu hna zong tampi na rak neih caah khan ṭha tuk Pathian tu nih lam in hruai chin ko seh. Cun hika hmun ah tutan ah hi bantukin zuamnak pakhatnak na hmuhnak ahhin zei kan ti hnga cawnpiaktu kan ti lai maw ti hi ti deuh hin hei ti bantuk na umtu na ṭhut dir ti bantuk tete hna khi ti chimtu na ngei maw ti kha teh na kan chim kho lai maw? Coach bantukin cu ka rak neih lo. Asinain kan chungkhar le pawl, kan hawikom le pawl nih ruahchannak tampi an ka pek. Cun ka nu zong nih ka rak i zuam lio ah khan a re thei ngai. Tampi a rak ka bawmh le ka nu zongah khin lawmhnak tampi ka nei. Si. Ṭha tuk hringhran na nu zong cu zohchun tlak taktak si bantukin fale hna tuahmi ah biatak tein ti support a rak in pekmi cungah khan na nu zong upatnak kan pek ti kha van chim ta ka van duh. A ṭha tuk cawnpiaktu ṭha bik cu nu le hi an si ko ti zong cu a van lang ngaingai te. Bawmtu ṭha bik zong an si timi kha van lang tuk. Tutan ah Miss na van ngah tikah khin na feeling zeitluk khi dah a si? Khi nai lunghmui maw ka ti lai ti lai holh in cun nai lunghmui maw tutan na ngah lio ah hin? Aw, kai lunghmui tuk. Keimah ka thiam le keimah. nak ruangah si loin Pathian dawtnak le Pathian thluachuahnak ruangah si tiin ai fiang le kaa lunghmuih ngai a si. Si, hi bantukin result an rak thanh lio hrawng ah khin kan Atu bantukin result a rak thanh hlan deuh vak hrawnghrang khin ka ngah la ti khi cu na van thei la lo le an van au lio hrawnghrang amah nih anih nih a kan ngah piak ti bantuk thawngpang van thanh lai hrawnghrang khin te zeitluk in dah ka ngah sual lai lo he ti hrawnghrang bantuk khi na feeling khi a um maw zeitluk in dah nai hlawh saih ka ti lai cu te na thinlung in chim awk ṭha maw? Ka ngah lai lo tiin cun ka rak phang pah ve ko. Asinain khua le a dang country ai zuammi pawl nih khin an ka zumh tuk le ṭha tuk in an ka support ruangah khan ka ṭih tuk lo. A ṭha tuk, ṭha tuk. Tutan nai zuamnak ah hin teh a zei bantuk ruang bik cem ah khin dah ka ngah hnga? Hawinak in ti hawi hlei in khi ka van thiam deuhnak ti ko si te ka van lonh khawh deuhnak hna hi a zei ruang cem ah khin dah a si hnga tiah na ruahmi um maw? A dang contestant nakin kai dawh deuh, ka fim deuh tiin kai zumh lo. Asinain caan tampi pek kai zuam peng. Cun ka thinlung dihlak in, ka thazaang dihlak in kan miphun, kan community ca hin ka caan pek kai timh ruangah khan kai zumh ve ko. Si ṭha tuk hringhran. Atu tan CYONA zuamnak ah hin state pezat dah a rak i zuam khomi an si? Miss lei ah hin state 14, Mister lei ah hin state 11 kan si. Oh, si 14 te hi pahleili chungah hin teh kan Laimi tete kadang state tete a rak ṭhu dirmi vialte hna minung state pahleili in an rak chuah khawh tikah hin khi Miss lei te ko si tete amah vialte an rak chuah khawh tikah hin nangmah nih na hmuh hna ning ah teh khi zei kan ti hnga na lung an tling maw kan ti lai cu te na lung an tling maw an ṭhut dir an hoi her ning le zei maw an cawlcangh ning tete khi na lung an tling maw timi khi teh na kan hrawmh kho lai maw? Aw, ka lung an tling tuk. Ai zuammi pawl hi lengnak lawng si loin an thinlung zong ai dawhmi an si. Ṭha tuk in kan i komh khawh, ṭha tein bia kan i ruah khawh le an tling tuk tin ka hmuh ko hna. Si, ṭha tuk hringhran. Hi tutan i zuamnak ding ahhin timhtuahnak caan tampi khi ka ngei na rak ti cang ko natein khin zeitluk khi dah caan na pek timi hi teh chim awk ṭha maw? Zeitluk dah caan na pek? Tahchunhnak ah mi ṭhenkhat cu nikhat ah hin nazi pahnih chung hi cu punghman tein ka pek hei ti bantuk te zuamnak hi pakhatnak pahnihnak kan ngah piaktu paoh khi tikhin an rak ti tawn cio hna tikah nang teh zeitluk in dah hi bantuk timhtuahnak ah hin caan na pek timi te na kan chim kho lai maw? A si, tuan deuh ka ti ning bantuk in khin CYO CYONA hi cu kan Lai miphun caah ngan cemmi organization si so caan tampi pek cu kai zuam peng. Ka nu le ka pa zong rianṭuannak rianṭuannak in an lawi tikah hin biahalnak runway walk te hna zong nazi pakhat pahnih tel cu an ka cawnpi le ka hawile pawl sin zongah hin biahalnak lei zong kan cawng. Caan kan neih tik poah ah hin cawng caan pek le cawng ka rak i zuam peng ko. Si, ṭha tuk, ṭha tuk kan i lawm. Cucun phundang deuh te ah van kal usih law, atutan Miss Leikam ah si deuh lo tein Laimi kan politician ahhin teh ahodah na uar bik? Politic lei cu ka theihnak a van tlawm a van tlawm deuh. Cawng le theih zuam peng ko asinain ka kum a van ngakchia deuh rih le mah kong hi cu ka chimh kho lai lo. Kai kai chimh ka chimh palh sual lai tiin ka van phang pah le. Okay. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Laimi na si hi teh khi mi tampi cu kanmah le kan sining khi i lunghmui lomi hi tampi an um tawn hna le ti. Mah tikah hin a hlei in ramdang US te hna ummi le bang hi cu minung tampi hi Laimi si hmanh khi a huam lomi tampi an um men lai ti hi ruah awk he ṭha tawn lo caan caan ahcun. Nang teh hi zawn ah hin Laimi na si hi na lunghmui maw? Laimi na si hi na uar maw? na di a riam maw timi hi leh awk ṭha lai maw? Si, Laimi ka sinak hi kai lunghmuih tuk. Mirang holh in it is my pride to be able to call myself a Chin person. A ruang cu kan Lai miphun sining, kan Lai holh, kan thilthuam, kan rawl hi um, ai dawh tukmi a si, pialtak lo dingmi si. Si. Si, ṭha tuk. Uh, Laimi hi hlasa mi tampi kan chuak cang nai te khi vei ah a dang deuh van kal pah ko si lo. Laimi hlasak khi tampi nu he pa he a chuakmi kan tam cang ti hi uh, kan hei hmuh cio ning tikah hi chungah hin na uar bikmi an um maw? Nu si zongah pa si zongah hlasak thiam. Ka uarmi an tam ngai. Asinain atu lei caan ah hin ka ngai cemmi cu Genevieve Sui si. Genevieve Sui si ti. Se a se na thiam tuk a vei ah a thiam bak mi si mi tampi an uar mi si le se amah zong a rak kan zoh si ahcun a rak kan a rak i lawm tuk ve la. Vei ah Laimi minung tampi hna hlasa mi tampi hna lakah amah hi ka uar bik. Atu lio ah Miss a kan lakpiaktu a simi nih ka uar bik timi cu khi ai lawm tuk ve la ti kha ka van ka van chim ta. Cun hika hmun ah teh van peh lo rih usih law Laimi lakah lentecelhnak lei kan ti tikah a zei bantuk lei poah ah khin ti a zei bantuk lei atu lio cun khi zei kan ti hnga UFC ti bantuk tete hna a dangdang te Lai paih kan ti zongah Asia bawlung chuih lei ti bantuk hna zong khi a um kho men i te ka bantuk lei hna khin teh nu lei hna zong cu an um lo kha kan hei thei pah lo tikah na theih tawk ah khin Laimi le zaang khi lentecelh zuamnak lei khin na uar bikmi te an um maw? Aw, lentecelh lei ah hin ka uar bikmi cu Fearless Van, Joshua Van a si. Um, kan Lai miphun chungin hi bantuk global lei ah ai zuam khawhmi, ai zuam khawh vemi hi uar um tuk tiin ka ti. Si ṭha tuk. Joshua Van zong hi atu lio ah si aho paoh nih kan uar tuk ciomi a si i nangmah zong na rak uar vemi na van langhter caah kan i lawm. Genevieve Sui ah khan van kir ta usih law Genevieve Sui cu zei ruang te ah khin dah na uar biknak a si timi chim awk ṭha lai maw? Si, Genevieve Sui um, a hla pakhat te ka uar ka uar tukmi um tuanbia rolling kan ram ca zong hin hla sa Pathian ca zong hin hla sa le mah tluk in khin Pathian le kan ram a dawt tiin ka hmuh tikah khin ka upat tuk. Si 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 ṭha tuk hringhran. Atu cu bantukin Joshua Van cu teh zeidah chim awk comment pe awk ṭhami um lai maw na uarnak? A ruang cu a tam ngai. Asinain Joshua Van hi immigrant zong a van si fawn. A kum zong a no rih buin mah tluk in a ralṭhat mi hi ka upat tuk. Bravery, his confidence hi ka upat tuk. Ṭha ṭha. Si atu hi kum zeithlen na si cu? Tukha na van chim rua lo tiin ka ruak ka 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 palh sual ahcun rak ruat thiam te law. Tukum ah hin kum 17 ka van tling. Kum 17 ti. Na niam san hi teh zeitluk dah na si? Na chim cia cang ko lai natin. 5'4". 5'4". Oh. Si pe nga le lema pali ti nak si ti. Pe nga lema pali. Na na rizan hi teh. Sorry, zaangfah tein na van kan nolh piak kho. Na weight na weight kan ti lai cu na zan na rih zeitluk dah na rih timi khi. Si, 110 ah pound 110. 130. One tari ma? Yes. Oh, a tuk. A ri zan ah 130 pawng 130 a tung ah pe nga le lema pali lai nu ahcun sang pawl bak si ko ti pe nga lema pali cu sang bak rizan zong kum 17 si ma tluk cu khi ala ding hrim ah na rak qualify ko kan ti lai cu ti ṭha tuk kan i lawmhpi. Lai Laimi si ma tluk pumrua ṭhat cu ṭha tuk hringhran. Asia cun dang ah van kal rih usih law Laimi kan sinak ah hin rawl kan rawl ah hin teh zei bantuk kan rawl hi dah na uar bik chim awk ṭha maw? Na favorite um maw? Ka nu nih mah he ti bak hlah a ka ti nain ka ei bik ko thu le ngap. Tar lo tunai khan na aw fiang lo. Oh, kei duh bikmi cu sawthuh le ngapi a si. Si si hi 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 me hi cu duai kho dawh si lo hi aho paoh nih ka dang dang lei na zong nih thli tein khin mi lak ah cun an rak soi cio mi si mah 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 mi kha mu mi lak ah cun an rak soi cio na tein a thli te an rak duh cio mi te kha rak si ko le kan rak duh mi hna zong ah rak khat dih ko lai ti kha a van lang ngai ko. Eh atu lio kan ral dohnak ah hin van kal ta usih law biadang pi si ko na tein kan tei lai tiah na ruat maw? Mah kong hi a hmasa cem ah nunnak pek in ram dawtnak he ral a dotu cungah hin upatnak tampi ka nei. Kei cu ka ruah ning ah hin pumkhat le lungrual tein kan um ahcun Pathian nih a kan bawmh lai i teinak kan hmuh khawh ko lai tiin ka zumh. Si ṭha tuk hringhran. Cuka zawn he pehtlai in nangmah nih atu lio raldo mi hna caah siseh, cun raldoh ah khi thazaang a petu hna sinah khin thazaang nangmah nih pek kan hi khat te na duhmi um maw? Aw, um, ral kan ralkap pawl hi ka kan chungkhar ah hin ka pahrang zong hi ralkap a si zeilo. Mah ruangah hin um, kaan upat tuk hna. Cun um, kan in dirpi hna, kan in philh lai lo. Kan ram dothlennak, kan miphun an, an freedom an hmuh hlan lo tiang cu kan dirpi ko hna lai. Kan thlacamnak ah hin kan in telpi peng ko hna lai tiin ka chimh duh hna. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Tulio ah kan ram caah nunnak le thisen pek in rianṭuantu hna, pumpek in rianṭuantu vialte hna, kai hin 2023 Miss a kan lakpiaktu Hlawn Hlawn nih thlaza kan in campiak peng hna tiah thazaang peknak bia kan chimpiakmi cung zongah kan i lawm i a rak theimi vialte zong nan rak i lawm lai ti kha ka hmun in van chim ta ka duh. I um, favorite color ah van kal ta usih law na na khi mah ah khin zei zei bantuk color hi dah na duh bikmi a si ti kha teh na kan chim ta law. Ayong ka duh bikmi cu aihre a si. Oh, si aihre ti. Si kan zohtu vialte hna tuzaan ah Hlawn Hlawn nih kum 2023 Miss a kan lakpiaktu kan kan nungak a simi nih a duh cemmi color ti paoh ah khan zei kan ti hnga pakhat le pakhat i hal hau ti loin lami ton zongah van a hal tikah anih cu ai hren cem ko kha timi kha nan rak theih cio ding nan rak theih cio dingmi kha kan duh caah kan rak halmi si. Si khoi biadang ah van kal rih usih law tutan ah CYNA dirhmun na hmuh ning ka ti lai cu ti khi CYO nan an tuah ning CYO ah nan vai nan caan nan hman ning kan ti lai cu hi hi na hmuh ning te khi zeitluk dah a ṭhat timi te khi teh chim awk ṭha maw? Ka hmuh ning ah hin cun CYO hi kan Chin community caah a ṭha tukmi a si tiin ka hmuh. State le state dang zong fek deuh in kan i pehtlaih khawhnak ah hin tampi rian a ṭuan. Kan Laimi aa kan funtom, kan ṭhanchonak le kan miphun sining theihternak zong a kan pek. Cun kan mino Pathian a kan pekmi kan pahrang zong langhternak platform hi a kan serpiak. Theihnak, cacawnnak zong tampi a kan chuahpi. Cun kei ka ruah ning ah hin kan hruaitu le a kan zohpiaktu, a kan supporttu pawl thazaang an chuah tampi an chuah bantukin hmailei ah hin an chuah chih ahcun kan miphun, kan community caah hin tampi kan ṭhancho khawh lai tiin ka zumh. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Tutan CYO tuahnak ah hin teh nangmah nih na hmuh ning ah na lungsia rem lomi te hna a um maw ti hmailei ah hi bantuk thil hi cu van remh deuh awk ah hin a ṭha tiah khin na ruahmi um maw pakhat a um si cun or pahnih zong si cun le tutan CYO tuahnak ah khin na lunghmuih ngaingai mi kan ti lai cu ti hi hi an tuahmi chungah khin na uar ngaimi te khi a um maw timi kha pakhat si zong pahnih si zong khan te kha rak kan chimpiak ta law zaangfah tein. Kei ka ruah ning ah hin cun kan CYO hruaitu pawl hi an tling ngai. Thil ruahlopi in thil a cang tik zongah hin tlamtling tein hin an handle ning dan khi upat tuk. Mah ruangah khin an tling ngai tiin ka zumh ko. Si. Ṭha tuk hringhran. CYO a kan hruaitu kan upa vialte hna zong nan rianṭuan ning a ṭha ti kha hika hmun a van langhtermi cungah khan kan in lawmhpi cio hna ti kha van chim ka duh. Cun hika hmun ah CYONA Miss na si bantukin kan miphun caah zeital timhtuahmi kan ti lai cu te timhtuahmi le ṭuan ding naa tinhmi hna um el maw timi te kha US ca khin pakhat maw pahnih maw asiloah Laitlang lei ca zong ah khin kan ti lai cu te nai timhmi tuah ding ti bantuk in nai timhmi um el maw ti kha chim awk ṭha lai maw? Si, kai timhtuahmi hi a van um. Kei cu kei ka ruah ning ah hin cun kan fale pawl, kan naule pawl hi hmailei kan hruaitu, kan pastor pawl, kan boss le pawl hi an si lai tin ka zumh ruangah hin kan fale kan ngakchia pawl sinah hin tlawmpal deuh caan pek, thazaang pek hi ka van duh. Cun kan Chin community caah hin opportunity chuahpi hna ka van duh. Thazaang pek kan ralkap le pawl, kan CNA pawl, CNA, CNF pawl thazaang pek, kan support langhter zong hi Miss ka ṭuan lio ah hin thazaang pek support langhter hi ka van duh. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Si tuzaan ah hi bantukin caan tampi lakah na rak kan tenh, na rak kan pek caah hin Lungli Phaw zong lunglawmnak tampi kan nei ti kha ka van nolh ṭhan i a kan zohtu vialte hna zong tampi lawmhnak kan nei. I a donghnak lei kam ah van kal ko si law nangmah nih kan Lai miphun caah ram ram chungah siseh ti Lairam ah siseh hi US ram ah siseh kan Laimi phun vialte mino an si ti khi lawmhnak bia chim na duhmi siseh cutin lawng si loin zei kan ti hnga hmailei ah hi bantukin kalṭi hna usih timi biacah kan ti lai cu kha bantuk te hna chim na duhmi um maw khakha rak kan chimpiak ta law. Kha tein. Ka cahmi ka cah duhmi cu a van tam ngai. Asinain a tawinak in ramdang kan um zongah hin mino kan si caah hin harnak kan ton tikah harnak kan ton zongah hin thachiat hlah u. Har a har tik zongah hin thazaang der hlah u. Kan tuahmi kip ah khan kan dihlak kan thazaang dihlak in zuam hna usih. Cun kan miphun sinak le kan biaknak hi philh loin um hna usih. Cun a dang kan cahmi pawl nan lak kho lo ahhin cun a biapi cemmi cu pakhat le pakhat i dawt hna usih. Dawtnak in nun i zuam usih. Live through love and kindness. Thank you. Si, ṭha tuk hringhran na biacahmi zong ṭha tuk. Pakhat le pakhat hi i daw hna usih law pakhat le pakhat thla campiak zol hna usih timi kha donghnak ah bia an cahmi a si bantukin si tampi lawmhnak kan nei biacah zong kha a van ṭha tuk. Le tuzan lei ah hi bantukin caan a kan petu 2023 COO ah Miss a kan hmuhpiak tu kan nungak a simi cungah tampi lawmhnak kan nei. Hmailei zongah a herhmi um si ahcun caan zong na rak kan piak nak lai zong kha hika hmun in zaangfah kan rak in nawl cia i a kan rak zohtu vialte hna zong kha tampi lawmhnak kan nei. Hmailei zongah miphun caah ṭuan ri hna usih law miphun caah kan si khawh tawk in langhter peng hna usih ti kha hika hmun in chim kan duhmi si tuzan lei kan ruahnak le hika hmun ah kan khi kan bialehnak cu mah vial kha a si lai. Tampi lawmhnak kan nei.